Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorár sámne Suratul Araf 52 nombor mula onorár sámne mui boyan goijjí de. Allah subhanahu wa ta'ala tarfore formadde, "Hal yanzuruna illa ta'wila." Itará í tafsil uwar kitab tarár hañsé aiyónor baujud yó tará noloiyadde hoóre entezar nogorér, illa ta'wila, mogor notizar entezar gorédde. Notiza mani kitab ibá nomaille ki azab asé ré, í azab híyanor entezaror mazé asé ré tará. Yauma ya'ti ta'wiluhu, zedin híyanor notiza aibó, yaqulul ladhina nasuhu min qabl. Yar agottún de tará búli giyói híine ki hoibó? Búli edde zindigi goijjé Kuran ibár. Híine ki hoibó? Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Zettór mazé Allar azabore dekíbo, tarállai ki notiza Allaye raikké ré híyan zettór mazé dekíbo, tará búli edde zindigi goijjé híine ki hoibó? Añár Robor Rosul ókkol to añárar hañsé hók loi aiccé ré. Añára to nomaní. Fahal lana min shufa'a. Añárálla honó suwaric goríya honó asé né honó? Fayashfa'u lana. Añáre suwaric goríya de aijja í jahannamottún suwaric goríya de jonnotolla zaibolla. Aw nuraddu. Yáto añáre duniyar mazé abbar wapes di fara zaibo né honó? Fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Tóile añára amol goittám, yar age ziín amol goittám híinor elawa. Foila amol gorí nuaí, í kitab híbar, ehón ziyadde amol gorí edde aibólla. Qad khasiru anfusahum, tará to hoibó, tará hotá honó faida nodibó, tará duniyar mazé yó di fara zaito no. Duniyar mazé di fare yó, onorá foriyadde aiccé Suratul An'am mazé, "Walaw ruddu la'adu lima nuhu an, innahum lakadhibun." Tará duniyar mazé di farele yó, ítar ziyán mana goijjé, yían gorí edde aibó ré. Ítara misá hotá hoódde. Ítara loibó hoódde yían misá hotá. Foila tará ami lamba zindigi diyóm, tará nolore roni. Aijjó odó noloibó tará. Qad khasiru anfusahum. Tará nizor nofsore tará nuksani gorí félaiye. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Tará ziín tará banawati goittó, taráttun híin ki ói giyói? Gaib ói giyói. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ard. Hámaha tuáñrar Rob honnán hoói faro né? Zibá Allah asé, ibá óilde tuáñrar Rob de. Ehón Allah. Allah hoódde híba, zibá asman banaiyé, zomin banaiyé, cómosto kessú añárálla toiyar goijjé, ibá óilde Allah ya. Añára Allah manidde. Añárattún híbaré Rob mani lowa foribó. Rob mani torbiya diya. Deén niki góror mazé maáre murobbi hoó. Murobbi mani híbaye torbiya der. Keéngorí hotá hoibé, keéngorí adabor sáte ki goríbe, lati maille hoilé yían biyadob. Folana, yá yó Allah subhanahu wa ta'ala híbaré añárattún ki bana foribó? Rob, Rob mana foribó. Rob mani híbaye añáráre, añára keéngorí besakina goijjúm be, maa babor loi keéngorí bortau goijjúm be, bibir loi keéngorí bortau goijjúm be, jiranor loi keéngorí bortau goijjúm be, añára tejarotoré keéngorí goijjúm be, añára hotábattáre keéngorí hoóiyum be, ín beggúnor torbiya dibaré honiya kitab ibár maiddome híbaye dedde, ibáre Rob mani lowa foribó. Añárattún híbaye zeén ze hoóiye héen héen sola foribó. Tóile ki añára Rob maillam de. Hétolla Allaye hoódde, "Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ard." Tuáñrar Rob óilde ó Allah, zibáye tuáñrar asman ókkol banaiyé, zibáye asman banaiyé, asman ókkol zominoré banaiyé. Fi sittati ayyam. Háñt dinor mazé, só dinor mazé, só dinor mazé, sittati ayyam. Só dinor mazé, thumma stawa alal arsh. Fir híba arcor fore estewa óiye. Yughshil laylan nahar. Raite dinore zafelor. Yatlubuhu hasisa. Ekkáne arekkánoré toratori tolob gorér. Ekkán zei motor arekkán aiyé. Wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrih. Bel, san, tara ókkol, iín óilde Allar hókum loi toskir goijjá. San zeéñtte abar héñtte aiyér, bel zeéñtte abar héñtte aiyér, tara zeéñtte ula forer, ziínor zoriya belottí ki gorom diya forer, híine nodile fol furutor mazé ki no aibó, moza no aibó, en no aibó, ziyaré zi hamot lage de híin gorát asé, toskir gorí diya Allaye. Ala, khabardar, lahul khalq, híbaye banaiyé de. Ín beggún banaiyé de honnán? Híbaye. Wal amr. Íbar hókumot, híbar hókumot soli fore. Ehón só, gas falla, bañc, bel, san, ín beggúnor mekkar hókumot soledde. Híba yé banaiye, híbar hókumot soledde. Yá Allah subhanahu wa taala formadde, Allaye banaiyé, añáráre banaiyé honna? Allah. Tóile híbar hókumot soli fore, añárar bútore hár? Híbar hókumot. Ze zallar hélkiyot, ze banaiye híbar hókumot. Ehón añárar maze hókumot ín soler né, añára sai. Añára Kuranor mozin amol gorir né? Ó báiyain ókkol, Kuranor mozin amol goille, Kurane zeén hoiye héen solidde óito gele, talak zillan dibolla híllan deidde óito gele, neka hare hare goríbolla halla halla zai keén héen ín manidde óito gele, añí hár loge maáre keéngori bortao gorá foribo ín gorídde óito gele, ín beggún Allar hókumot soledde, Allar kanun mozin solidde añára yá. Tóile zibá banaiye híbar hókumot soli foriye. Ehón añára solidde híba honna, añára horkún Hanifi boni giyói. Híbaye zin leikké hín mozin soli añára. Horkún Cafi boinye, horkún Maliki boinye, horkún Hamboli boinye, hítara ze kitab me leikké hín sole. Tóile Allar hókumot soler né hár hókumot soler? Ehón maincór hókumot soler. Híne tó añára no bana, híne tó añára no hába, híne no bel banaiye, san banaiye, no kissú banaiye. Tóile kar hókumot? Ze banaiye tar hókumot soli fore. Ó báiyain ókkol, ehón añára Allar hókumot manir né? Tóile Kuranor maze ki asé híinore zaniyadde, híin mozin dóri añára solidde óito gele Allaré maillam biya. Noóile hare maillam be? Zar kitab loi solir tare maillam be añí. Iín hono kitab nobiye amol goijjé né? Sahabaye amol goijjé né? Iín poroborti maincé aiyédde, e kitab loi, o kitab loi no mane. E kitabe diba, ezzone zoif hoile, ute sóiyi hoór. Híllan horkún hotá, ziínore ekzone hín ekzone no mane. Ó báiyain ókkol, añára Allaye hoódde ki, hóbordar, ze banaiye híbar hókumot soli fore. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah híba óilde bicí borkot wala, zibá tamam jahanor Rob híba. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Tuáñrar Robore yó dako, e kitab ibár maiddome. Doñr doñr goríyo, aste aste goríyo. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Híba óilde zitara hótta jabuz gorí asé, Allah baade oinnore zitara dakar, iínore Allaye muhábbot no gore. Añára oinno kitab ókkol loi híinore dakaidde. Hanefi kitab foille Abu Hanifare dakaidde. Iínore Allaye muhábbot no gore. Allaye hono so, onora Kuran cúru óite ahér foijjonto onora foriso, sair mozahab hoódde Kuranor maze nái. Tóile sair mozahab iín sóiyi óile Mokkawala ókkole zin Lat adde Uzzare fusa goitté beggúne sóiyi ówa foribó. Kiyá? Hítarar zomanar maze kitab híinot dóriya, tara buzurgo híinot dóriya Allar hotá iín mani no farer. Hítara kafer tóri giyói, hítara mucrik tóri giyói, híinore Mokkattú baijje baijje bair goijje, híinore kotol goijje. Aijja añára Allaré bad diyé de, Allar kitab fore bad diyé de, oinno kitab loidde añára fakka musolman mori giyói. Ó báiyain ókkol, illan beinsafi hotá duniyar maze nái ar. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Tuáñra zominor maze fosad no goijjó, zominore islah goronor baade. Allaye kitab ibáre duniyar maze islah goijjé de. So, asmane hono soledde hono Allar hukum sára soler né? Allaye zeén hukum goijjé héen hísabe roi giyói. Belore Allaye zillan hukum goijjé híllan roi giyói. Gasore zillan, gasore uriyadde sába dibolla sába der, gula dibolla gula der. Allar hukum mozin soledde. Guru, muc óite beggún zominor maze Allaye ki zominore islah goijjé de. Ehón tuáñra aiyadde oinno kiyóre maniyadde zominor maze fosad no goijjó. Wad'uhu khawfan wa tama'a. Híbare tuáñra dako. Khawfor maze, doror maze adde, lalcir maze aiyadde. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Hámaha Allar rahámot óilde muhsinin ókkolla buli beca beci qaribor maze. Allar rahámot zitara Allar hotáre mani asé, híinolla buli beci qaribor maze. Wa huwalladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Híbaye háwa ókkolore di faradde. Híbar rahámotor age kúckobori tulo fore. Zetté maze zor dibar age Allaye híri híri uggúa háwa di fara. Zibattún zoror kúcbu da. Hín hone di faradde? Allaye di faradde. Hatta iza aqallat sahaban thiqala. Yahá tak ke Allaye ki gore? Zetté maze háwa híne aiyadde bari bari niyula ókkolore tule. Uore mikká tule. Suqnahu li baladin mayyit. Híbare mikká de hezele dam. Diya mora zomin asé, fari giyói zomin, zor no dite no dite, hílla zominottú mikká de hezele dam. Fa anzalna bihil ma. Mi fanire héle lamai dam. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Mi fani hínor zoriya hár kisimor fol furut ókkole mi bair gorom. Kadhalika nukhrijul mauta. Edikká hoór mi murda ókkolore mi edikká bair gorim biya, لعلهم تذكرون. Táke tuáñra ínottú nosiyot hásil goríballa. Ó báiyain ókkol, ín gorédde íba honnúa? Allah. Ín beggún Allaye gorónor bái, lekin añára manidde hín har hotá onorá báfi soón. Tarfore Allaye hoódde, والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. Bála zomin ziyán asé, híyane hoór nabatat ókkolore híbar Robor hókum loi bair gorí, zettó zor dibo, bála zomin óibo, Allar hókum loi gas gusóla ókkol bair óibo. والذي خبث, ziyán de asé hóraf zomin óibo, natá zomin óibo, لا يخرج إلا نكدا. Ittí bair no illa suwa. Dán óileyo suwa óibo, gas óileyo mora mikká, ya mikká óibo. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Mi edikká ayat ókkolore gúre gúre boyan gorór modde, ze tará cúkuriya goríya koum asé, ínolla buli. Tóile báiyain ókkol, yá yó Kuran ibá fúniyadde, ze tarár dil bála asé, ze tarár kolob bála asé, ínare ki goríbo? Ibáttun nosiyotore loibo. Ibáttun fol bair óibo taráttun. Ibáttun asé ki, fúniyadde tar kolob norom ói zaibó goi, ere bútore golibo goi, amma zar kolob doro óibo asé, ínottún ki bura ibáre kissú no nolibo, bolke fúnile gali gulij goríbo, bout kissú goríbo tará. Ó báiyain ókkol, ehón aiyó, Allah subhanahu wa taala ki hoór? Ere modde, هل ينظرون إلا تأويله. Itará hoóre, itará hañsé tafsil uwar Kuran ainor bawujud yó, itará hoóre no loiyadde entezar no gorér, illa notizar entezar gorédde. Notiza. Ehón notiza ki? Allah subhanahu wa taala e zammé diyadde ki hoór? قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, asman adde zominottú tuáñre rizik didde íba honnúa? Zine Allar hotá no mane, ínor fusár lo sai. Asman adde zominottú rizik didde íba honnúa? أمن يملك السمع والأبصار. Tuáñrare fúnonor malek banai diba honnúa? Dehónor malek banai diba honnúa? ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. Zindare murdattú bair goredde íba honnúa? Murdare zindattú bair goredde íba honnúa? Zeén dehí uggúa anda murda híba niyeler hottún? Kurar furottú niyeler. Íba niyeler de híyan hone gorer? Ín beggún Allaye goredde. Ahín anda mora híba, híbattún zinda só bair ór. Ín hone gorer? Beggún Allah. ومن يدبر الأمر, ar amor ókkolore anjam, amor ókkolore tadbir goredde íba honnúa? فسيقولون الله. Ankarib itará ki hoibo? Allaye goredde. Tóile Mokkawala ókkole zine Allar hotá ín no maner, híine hoódde ín beggún goredde hín Allaye. فقل أفلا تتقون. Ai Rosul, tuñí hoói do, tóile Allar hotá no manor kiyá? Allar taqwa ella ektiyar no goror tuáñra? Allar hotá kiyá no manor? Allar kitab ibá kiyá no lor? فذلكم الله ربكم الحق. Ín goredde hín beggún hone? Allah. Híba óilde tuáñrar Robe hákiki. فماذا بعد الحق إلا الضلال. Tóile hók baade ar kissú nái, ekmatro gumra. Tóile Allar torofottún zibá aiccé, íba Robe hákiki, íbaye ki añáráre kitab ibá dibar, íba óilde hók de. Íba baade zerokkún duniyar maze oinno kitab ókkol dekór, ín óilde ki Allar kitab ókkol asmanottú lamai diyé de, ín baade zerokkún asé beggún óilde ki dalal, gumra, gumra. فأنى تصرفون. Tuáñrare hon mikká firiyar dile zadde ar bar. Tóile Allar gúna mani ki mana ódde? كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Edikká hoóre tor Robor kalima hoóre sabit ói giyói, fasek ókkolor uore itará iman no anibó hán. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, tuáñrar cúraka bútore honikka asé né, zibáye hálkore bedaya gorí fare? Bedayatan banai fare hílla asé né? Añáráre denni insán banai, honikka insán banai fare hílla asé né hono? ثم يعيده, fire arekbar mari félonor baade arekbar zinda gorí fare hílla honikka asé né? قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, Allaye hálkore bedaya goijjé de, fire arekbar eada gorí fare híbaye. فأنى تؤفكون, tuáñra banawati gorí hon mikká dór gor arekbar. Allar hotá no mani tuáñra hoçé dór gore? قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, tuáñrar cúraka bútore honikka illa asé né, zibáye hókkor torof hedayet gorí fare, hókkor rasta dehái fare honikka asé né? قل الله يهدي للحق. Allar nobiye fura hedayet gorí no fare. ليس عليك هداهم. Tor fore hedayet goron tor ham no. إنك لا تهدي من أحببت. Tui zare mone hoó tare hedayet gorí no faribi tui. Nobir ham hedayet goron no. Nobir ham Allaye diba rasta dehái di, hedayetor rasta dehái di, híbar torof ki goron? Rasta híba dehái don. Tóile Allar ki hoór, ó Rosul, tui hoói de koumoré, tuáñra cúraka bútore honikka honó illa asé né, hókkor torof hedayet goríbore? قل الله يهدي للحق. Ai Rosul, tui koumoré hoói de, Allaye hókkor torof hedayet gorér. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى. Zibáye hókkor torof hedayet goríbo, híbar hotá manonnán ki bicí hókdar? Híbar etteba goron bicí hókdar? Yáto zibáye ura, zibáye hedayet nofa, illa hedayet gorá gele hedayet fare. Híbar hotá manonnán bicí hókdar? Añára só duniyar mazé tó Allah, Allah bare íba hár dorja Rosul no. Ehón Rosule fura hedayot Allaye goijjé de faiyé de, ووجدك ضالا فهدى. Tuáñre gumra faiyé, tuáñre hedayet goijjé. Hone hedayet goijjé? Rosule, Rosulore Allaye hedayet goijjé diya. Tóile zibá ze hóre hókkor torof hedayet goré, híbar etteba goron ki bicí hókdar? Yáto zibáye ura hedayot nofa, illa hedayot gorá gele hedayet fare, híbar hotá manonnán bicí hókdar? فما لكم كيف تحكمون. Tuáñrattú ki óiye? Tuáñra ki fáisala goró? وما يتبع أكثرهم إلا ظنا. Ítara aksar maincé hoór ítara etteba nogorér, ekmatro gumanor etteba gorédde. إن الظن لا يغني من الحق شيئا. Guman hoódde yián honódin hókkor faida node. Guman, aijja Rosulor hotá, folanar hotá, iín kunkun guman. Óite fare failla, óite fare failla, óite fare, honódin yakinor faida nodibo, hókkor faida nodibo. إن الله عليم بما يفعلون. Háma Allaye óilde ítara ki goré híinore bála gorí zane. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله. Tarfore Allaye hoódde, ehón Kuran ibá Allah bare honíkkattí banawoti gorí aní nofare illa Kuran. ولكن تصديق الذي بين يديه. Lekin Kuran ibá yar agottí zedúkkun kitab asé beggúnore tosdik gorédde illa kitab. وتفصيل الكتاب. Aró ki? Aró ibá kitab kúli kúli boyan goijjé. لا ريب فيه من رب العالمين. Zibá Rabbul Alaminor torofottí onor mazé honó ekkán cúba nái. أم يقولون افتراه. Ki ítara banai aidda ainné hén hoódde niki? قل فأتوا بسورة مثله. Ai Rosul, tui koumore hoói do, íbar mesal uggúa sura aníbolla hoó. Tóile zodi cé ibá Kuran ibá banai aidda ainné hén hoódde óito gele, tó tará hoói de, tui zillan banai aní farot, ítara tó manúic, iínore uggúa sura banai aníbolla hoó. وادعوا من استطعتم من دون الله. Allah bare ziíne takot raké beggúnore dakók. إن كنتم صادقين, tuáñra sóicca uddá óito gele. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه. Allaye hoódde ítara elóm loi ehata nogoríyadde, mi ki hoómolla somódde, mi ki hoóibolla somódde, yiánore busí noloi tará hore misá banai diyé. ولما يأتهم تأويله. Ítarar hañsé yiánor notija ki óibo yián aijjó no aiyé. Ibá no maille, ibáre no maille ki notija óibo re? Yani tawil bamana ki? Notija. No maille ki azab aibó re? Yián aijjó tarár hañsé no aiyé. كذلك كذب الذين من قبلهم. Allaye hoódde idíkka yar agor maincé yó takzib goijjé. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Tui hore sa, zalimin ókkolor anjam hoddíkka óiye. Koume ale Feraunore kiyólla gorok gorí maijjé re, kiyólla dubi maijjé re, hílla Nuhur koumore kiyólla dubi maijjé re. وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. Añár ayatore misá banai diyé re étolla. Ó báiyain ókkol, aijja Allar kitab ibá no loidde, híyanolla bili Allah subhanahu wa taala azab dedde, hálak gorí félaibo. ومنهم من يؤمن به. Ítarar bútottún kissú maincé íbar sáte iman aníbo. ومنهم من لا يؤمن به. Ar horókkún maincé iman no aníbo. Yalla, وربك أعلم بالمفسدين. Tóile zitara iman no aner, Allaye fosad goríya kunnare ibáre bála gorí, tar Robe bála gorí zane. وإن كذبوك, tore zodi se misá banai de, فقل لي عملي. Tui hoi de, mor amol mollai, mi Kuran mozid mi amol gorom de, yián mollai. Tar mane ki, ولكم عملكم, tuáñrar amol tuáñrar lai. أنتم بريئون مما أعمل. Mi ziín amol gorom, iínottú tuáñra bari. وأنا بريء مما تعملون. Tuáñra ziín amol goró, iínottú mi bezar. Tóile báiyain ókkol, yani tawil bamana natija. Ibáre no maille ki notija ói fare, ki azab óit fare, yiánor mutallek zeén onora suratu, er maze Allah subhanahu wa taala ódore suratu Yusuf or maze aiccé, قال لا يأتيكما طعام ترزقان إلا نبأتكما بتأويله. Yani híyanor notija, notija er maze areggwá ayat or maze suratu Ale Imran or cúrur maze, هو الذي أنزل. Allah subhanahu wa taala formadde ki, هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. Íbaye tuáñr uore kitabore lamai diyé de, zittí kurkuna ayat asé de, muhkamat ayat ókkol, هن أم الكتاب, iín óilde asól kitab, وأخر متشابهات, dusra óilde ki mutashabih ayat ókkol. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه. Zitarar kolbor mazé tera asé, iíne hoóre zin mutashabih ayat asé, iínor fisé fore, zin mutashabih. Mutashabih mani Allah edde hoór, منه ابتغاء الفتنة, fitnare talac goríyadde, وابتغاء تأويله, íbar notijare talac goríyadde. Tóile sai, azab dibo buli azab an sai, iínor fisé fori táke. وما يعلم تأويله إلا الله. Híyanor notija hoóre Allah bára kiyó no zane. Hoóñtta ebare azab hoóñtte dibo Allah bára kiyó no zane. والراسخون في العلم يقولون, rasik fil elom zin asé, híine hoódde ki, آمنا به. Añára iman aní féilli, كل من عند ربنا, beggún añár Robor torfóttun, وما يذكر إلا أولو الألباب. Iínor zoriya nosiyot hásil no goríbo, illa akol wala ókkole nosiyot hásil goríbare. ربنا لا تزغ قلوبنا, ar dase zin rasik fil elom asé, híine Allattú magedde, ya Allah, لا تزغ قلوبنا, añárar kolbore tera no bane, بعد إذ هديتنا, añára hedayet gonor baade, وهب لنا من لدنك رحمة, ya Allah, añáralla buli tor torfóttu rahmot dan goren Allah, إنك أنت الوهاب. Tóile rasik fil elome yó no zane. Lekin itara tafsir wala ókkole, nauzubillah, híine ki hoór, añí hoóre zani, añára rasik fil elom híine zane. Lekin Allaye hoódde no zane. Toi no zane de hétolla hoódde, ya Allah, tui añárare iínor fisé féliyadde, añárar dilore tera no banes, añára tui hedayet goijjós, añára hoi féilli, añára iman aní féilli. وهب لنا من لدنك رحمة, tor torfóttu añára rahmot dan gor, إنك أنت الوهاب, tui óilde beci doya. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. Ya Allah, tui añárare eén ekkán dinor mazé maincóre ki joma goríbere, ziyánor hono لا ريب, ziyánor mazé hono cók nai. إن الله لا يخلف الميعاد. Hámaha Allah óilde ki miyador hélaf no gore. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. Hámaha zitara kufuri goijje, iínottú híinor male yó hono ekkán faida no dibo, híinor foinsa gune faida no dibo, Allattú hono etebare. أولئك هم وقود النار, itara óilde jahannamor daruga bonibo. Bái, iín ókkol añí durume hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.